Uiqnan heu aer maeq lar-euq haer taef lawq aqyuif nyir lawq. Heughaq nae deuq aqgeu jeq bi aer maeq mawf nya-a ngeur nar. Dawqcawq maqpov mawf nga. Byav-eu tiqzmq ardzeur miqbof ya mae. ก็ทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาคานูจีเนาะ Jawrshar deuq ma deuq aqkaqzaq deuq shar jir lawq lawr. Uiqnan lawr, ngar WhatsApp nya-eu lawr, aqdui gardzer paw gaer sawq taq narluf laer, WhatsApp gardzer gaer sawq taq narluf laer lawr, maqbi mawr le lawr. Teu laer maqbi mawr mawf ghaq maqbi mawr khoerjan nya le lawr. Aer maeqnaeq nya laf yanyir dui ma, cawq maernmr jmq laf gar jawr khof shar jir-awq lawr. WhatsApp urler nan gae saqkir deuq gae, saqkir daef-eu gae, lafcaer mar paw-eu sar tae lawr. Saqkaq urler, บัญชี-eu gae lawr, ความเป็นส่วนตัว gae สถานะ jav lawr, keusanq laf-ir lawr. Nar-aq, laer sheuq tir tawq kanqshar nae boftaq jav hae-a, geur pyeuf nga ngeur nar, shar jawr hawq nya janr lawr. Laer sheuq tir tawq kanqshar nymr ghoe nae bof-eu taq nymr smq leu, tir tae ghaq heu meuq saq lawr. Tawq-anr tiq hmq urler nan, tawq, aertaq jav maqbi mawr-eu, maeq tir taq jav. Smq ngar heu, aqkaq-eu li-eu ghaq, maqbi mawr-aer mawfnya-aer ngeur nar, haer toeq lawr, haer tir nar ghaq laf-ir, haer toeq. Aqsamler saq-a. Hawpar le lawr yawpov yawq. Or geur tsanr mawf urler khawf laf-ir paw ghae สถานะ geur tsanr leu toeq nae, tov lafcoer ghae, saqkir jaev ghae toeq nae, kanqtanqkar ghae toeq hawq-a lawr. Ghae, siq, ความเป็นส่วนตัว สถานะ ยกเว้น teu, sheuq tiq hawr-aer jav lawr teu, myav ghaq lawr. Nar heu myav ghaq laf maqbi mawr-aer janr lawr, tiq nyiq ngaq ghaq laf-ir nyir lawr. Gaqler-aer nawq-a maqbi mawr mawf nar, smq-aer nawq-a bi cawq nae, aqjeq jeq hawba tiqbyan jeq dawr-ir le, nawq-a laqkhaq laf, nawq-a argawv laf aryuif laf maqbi mawr-ir mawfnya-aer ngeur nar, WhatsApp tiqbyan urler aqmir taerjanr nga ngeur nar, tsawrmyanr boftaq hawr maeq tir nga ngeur nar, ghaq laf-ir lawr, maqmawr-ir nya lawr. Nya yawr hawr-aq lawr, khoerjeq haer tir khoerjeq maqmawr nya lawr-ir lawr. Garpov paw-ir aernaeq par naeq ma lawr, aqjeq siqnya nya-a lawr, aqgeu jeq jav-anr lawr. Iqnan heu aernaeq lar-euq haer taef laf-ir nyir lawr. Heughaq nae deuq aqgeu jeq bi aer maeq mawf nya-a ngeur nar, teugae aqgeu paw teugae comment lawr, siqnya jeq aer maeq lawr-ir nyir lawr. Heughaq aqgaf ler ni siq haw ghaq, ngar YouTube deuq ghae, aqkhaq nuijir deuq ghae, taqnaq cawq jav heu dui lawr, dui pi-eu